Yes o, Very Dark Man chill with the big boys in Lagos. Carter Efe don come, come rain insult on Very Dark Man. Yes o, Very Dark Man is chilling with the big boys. Hey, we gonna chill with the big boys. Hey, we gonna chill with the big boys. Ah, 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 ah. Very Dark Man chilling with the big boys. No time. No time to check time, mama. There are levels to this shit. There are levels. Wow, wow, wow. Eh? Okay, all right. I see, I saw. Okay. This is good. Very Dark Man, your time don come. All right, some people dem dey think say Very Dark Man just enter, you know, media now. No, he has been there. E just be say when your time don come, your time don come. Many times I dey use Very Dark Man video when he do some kind reaction wey I feel say, okay, fine, I wan use. At least I've known him for like 2 years now, I think. 2 years or more wey I don dey use him video. So he has always been there. So my correct correct people dem, Very Dark Man, una know say as him dey give out woto woto, na so dem dey give am back. So e come out come do one emotional video wey give me another reason to love Davido. E come out come talk how people dey bully am, dey call am dirty. E say sometimes he comes out strong, but he's also a human being. Everly, those things go get to am. So e come talk say wetin come console am na the message wey im come get from Davido. Make una watch. All right, guys. In as much as I come out as somebody that is emotionally strong, you understand, but you should also consider that I'm human. You understand? I can never understand why I get insulted and bullied online because of my opinion. You understand? Some people go as far as coming into my DMs, and if I wake up, I'll see like 100 comments from different blogs that have been tagged. Everything is insults. They insult my family, they insult me, you understand? Uncalled for, because of my opinion. You know, they broke shame me, they call me dirty, they call me, they say I don't have anything. They just say a lot of things about me. But then again, it is fine. You understand? But anytime I want to think about that, I was thinking about it before until today when I checked my DM and I saw this. Davido said, "I gbadun you." Then I checked. Davido is following me. That means if I'm sad, he's now my guy. I will text him, "Hey, Obio." He will say, "Yes, bro." I'll say, "I'm sad. Somebody is bullying me." He will say, "Why?" Sorry, sorry. Let me do it again. "Hello, Obio." "Hey, Black, what's up?" I'll say, "Obio, I'm good." He'll say, "Gee." I'll say, "Obio, man, no be about G. Obio, I dey broke." Obio go say, "Hey, hey, wetin dey happen na? Call Lati, call Lati, call Lati." I'll say, "Lati no dey pick. Call Tunde Ednut." I'll dial Tunde Ednut. Tunde Ednut fit dey busy. "Oh yes, I get Tunde Ednut number. Na my guy." Then I'll say, he go say, "Okay, okay, send me your account number." Bing, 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 bing. I'll just receive alert. So if the number one Afrobeat artist in the world, the number one wey get the number one song in the world right now, I'm unavailable. Dem no dey see me. If him dey follow me and me and him dey chat, who tell you say your opinion matter? All you people have to do is insult. Insult. So you can see now, I even have friends that have money. Meanwhile, me and Tunde Ednut na padi. Me and Tunde na Ednut, my guy. Eh, my guy. Now Obio don join my guy. Oh, and yes, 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 yes. So me and you, we are not mates. So when you are insulting me, you should think about the people that I know. Do you understand? You should think about them. And don't play. Don't play. My correct correct people dem, in as much as no be everything wey Very Dark Man dey talk na im I dey agree with. When im come for the skincare matter, I agreed with him. When e come for the Mohbad kpai matter, I agreed on some. I didn't agree on some. But that one no mean say I go hate am as a person. That one no mean say, you know, you go dey broke shame person. You go dey tell person say for your life, you no go fit build the kind house wey I build. Who are you? You be God? Ta, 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 comot there. Who get today fit no get tomorrow, and who no even get anything today fit get something tomorrow. No be our former president Goodluck Jonathan? He say when dem born am, him dey go school, he no get shoe for leg. Na who no know God o, na him dey talk those kind things o. My correct correct people dem, Davido wan shame person wey dey shame Very Dark Man. And only God know wetin dey Davido mind to do for Very Dark Man. Una know say when him and Blessing CEO quarrel, Blessing CEO tell am say till him kpai, he no go fit get the kind house wey she get. Ah, omo, that one harsh o. Hey, you be God. Well, make I put the video make una see. I go show you say na me be chair lady. Shame for me, I dey come. But this reply, I will give you reply next month. So to quickly add, guys, this is my office, my full office, guys. For those of you who do not know I have an office, let me take you round. You know, till Very Dark Black Man. Till he enter 6 feet, he can never achieve this, trust me. So this is my full-blown office. This is where I actually blog from. You understand? I don't blog from a hole. I don't blog from a one-room apartment. I don't blog from a dirty apartment. I don't even have to set ring lights. Baby girl is good. This is my office. Just office, so no be house be this. This is just my office. This is where I relax and enjoy myself. That's my table. This is what it looks like. So I'm not talking from the slums. I'm not talking from the gutters, right? I'm talking from a comfort zone. I'm not hungry. I'm not talking from under the sun. You know say as Very Dark Man just enter in Ghana, sun go don mama am. So he go dey talk out of frustration. I'm talking from AC, like the AC dey blow. Like I'm talking from an AC office. I don't know what else you guys want me to do. E pain them. E pepper them. So guys, come and patronize me, I beg. I actually have an office right here in Lagos, Lekki. It's an Airbnb if you want to relax. Affordable. I made it very affordable. I even know that Very Dark Black Dirty Boy cannot afford it. My correct correct people dem, e get some kind insult wey people go give you, wey be say they just comot your file like this. They give Baba God. They comot your file, dust am, comot all the cobweb wey dey there, all the dust, everything. Give God. So sometimes when people dey insult you, they talk down on you. Ah, happy oh, happy oh! I dey tell una this thing. Na something wey don happen to me before. When people feel say, ah, Teresa own don finish, na then na im God come open new chapter. So sometimes it's a blessing. See Very Dark Man now. Davido now don send say make come Lagos, and I believe say they get good package for am. All right, make una watch the video. Let me take you guys on the stroll. Una see the room where OBO book for me. Wait. Make una see the room where OBO book. Don't play. Make I open am. OBO say Black, you go chill for Lagos. OBO say Black, you go chill for Lagos. Don't play. Oshe, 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 OBO. When I say don't play, don't play. Whoosh. Don't play. Don't play. Woo! So I'm in Lagos right now. You understand? And it's time to chill. You know the vibe. It's time to chill. Woo! See the sweet room where OBO book for me. Don't play. Don't play. Whoosh! Very Dark Man in Lagos. Don't play. Oshe singlet man. Whoosh salah. Don't play. You will learn. Don't play. All right, Very Dark Man is in Lagos now. You know the vibe. Don't play. My correct correct people dem, Very Dark Man write say, "Dear Abuja people, I don relocate." Davido write for down of the live video. He say you fit dey 1 year. Wow, wow, wow. I am super excited for Very Dark Man. See Davido dey hail am. I no fit allow am play because of copyright. Oh, e don hawk am. Oh, I too love OBO for this. See person wey everybody dey laugh, dirty, smelly, this. Ah, dem sabi broke shame person o for this country. All right, make una watch. Very Dark Man. Don't play. If you Play, play. We go learn. You will learn, and you will learn in the hard way. You don't play. I dey tell you, we dey chop kwacha sleep. Make una no feel say Very Dark Man go drink only pure water. Don't play. If you play, you gonna learn. And you gonna learn the hard way. And I'm out here with Obio and Cubana Chief Priest. You know the vibe. It's 100% chill. Money, you know. You know. Don't play. Don't play. Rolls Royces, Maybells, Bombardiers, everything. Basically, I'm going to pay 12,000 naira for this food. One, two, three, four, five, six, seven dodo. Flour, cabbage and carrots wey no reach 100 naira, with rice wey dem put for small kolobo, come flip am with small small peri peri chicken, 12,000. You see why me I like Abuja here? 12,000. No wahala. I even tell them make they put am on the room o, so that na Davido go pay. I tell them make they put am on the room, make na Davido pay. They say no, we cannot put it on the room. You have to pay. We don't put things on the room. I go tell Davido say na 500,000. My correct correct people dem, me I dey happy for Very Dark Man. Meanwhile, some people dey provoke o. That's why e good to dey see fans reaction. Make you know wetin dey shele. Some people dey provoke, some people say, "Ta, Davido, you too like to chase clout." The one wey even shockalize me na the one wey person say e unfollow Davido and Tunde Ednut because of Very Dark Man. Abeg, I wan ask that person, Very Dark Man kpai your pikin? Ah ah, abi collect your wife? Hey! Abi na, hey God, I don't even know wetin to talk. Omo, this one na wetin dem dey say, see gobe. Omo, see gobe, eh. Me, I dey happy say, ah, this guy wey people dey look down on, dey troll am. I might not agree with him in everything, but that does not mean I will hate him now. Haba, haba, haba. Me, I dey even happy sef. Say, ah, abeg o, make Davido dem set am up. But me, I no know whether the guy na hustler. Because person wey dey sell gbola, ah, that one na lazy man character be that o. Just be like woman wey say na yansh she wan sell. Na lazy woman now. But I no go conclude fully because I no know wetin be happen at that point in time wey make am do that kind thing. But whatever it is, I no sure say anything suppose make person do that kind thing. But I don't want to judge him or condemn him because I never wear him shoe before. Alright, so make we see fans reaction say, first person say Davido and attention are five and six. Second say we celebrate nonsense in Nigeria. Third say I unfollow Davido and Tunde because of this guy. Then last person here say that's what you want. First person say, chai, I love Davido, but to be honest, he needs to rest. He's just everywhere. Anything trending, he wants to be part of it. It's not healthy for his brand. He should limit himself a bit. Abeg, make una leave am. Una be brand managers. Alright, the second person say Obio and clout chasing na five and six. Third person say Very Dark Man said he couldn't attend Mohbad candlelight because of his court case, but he fit come Lagos, come enjoy free things from Davido. Then the last person say, as you don finally reach Lagos, go help police investigate Mohbad kpai o. Hey God, wetin Very Dark Man do? First person say, you see as the room neat pass that your house, learn to tidy up your space when you go back. Then the second person say, I said it before, Davido is just an opportunist. He looks for trending issues and people to keep himself on the face of the internet. We know say normally you no too sabi sing sha. Hi God. Who be this one eh? The third person say, as you don enter Lagos, make sure you do half of the waka Iyabo Ojo and others have been doing. Leave ring light and do the work at all. Then the last person say, Davido and clout chasing five and six. Make una no bite me o. Anytime wey Davido show love, people dey always happy. Why be say as e dey show love to Very Dark Man now, e come dey different? Abeg, make una help me o for comment section. I am confusioning. All right, so musician stroke content creator wey dem dey call am say Carter Efe don come out to come give Very Dark Man woto woto. Hey, wahala, wahala, wahala. Why people hate Very Dark Man like this? Hey, all right, mo listen. Idiot. Very foolish human being, oh, very foolish, foolish boy. Matured man like that, dey behave like fool. Dey come outside online, dey fool himself every time. Hey, hey, Mr. Ibu, it is a shameful this thing. Idiot. I no blame you. When your mama and your papa don come outside, come beg, you go understand. You go understand. Shebi Nigeria give you platform. Nigeria give you platform now. Make you dey enjoy. You say, "I don do advert, you don do this thing." Make dem continue to dey feed you. Make dem continue. Make dem just continue to dey dash you money. You dey hear? You feel say dem no go tire? Dem go tire to dey lodge you for room. Dem go tire to dey give you money. No worry, no work, no hustle, no hustle. Just come online, dey fool yourself. I see the other day, dey follow Yemoli, dey talk. Hey, hey. Ah, God. Make I no talk. Make I no talk. Your mate na be Mula. Abi you even senior Mula. Mula just drop song o. The boy dey try dey hustle, make e enter, make e enter, make e enter limelight. Make e enter limelight. Dey collect better money. You say na people you wan dey drag, you wan dey drag skincare products. You wan dey drag Mr. Ibu from skincare. You enter to dey misbehave with your smelly singlet. If dem soak that your singlet for water, e go dey smell. E sure me die. E sure me die. You dey foolish boy. You carry dey come outside online every time. You carry come outside online and you dey form educated guru. You dey form English. Dey carry dey come outside. And that your useless prick. Your useless prick. You carry dey come outside. You dey use that. You dey use that. You dey talk to people wey dey better pass your family. Dem better pass everything. Everything. If your shame no dey catch you, dem even carry you come Lagos sef. Shame no dey catch you. Your mate na carry you come Lagos o. Your mate na carry you come Lagos. Dey happy, dey happy, dey jolly, dey jolly. Hey, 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 hey. Your mate. When we start, so na all of us, na only we come outside from Delta State, from Warri, from Ughelli, enter the Lagos lifestyle. We struggle, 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 struggle. You say na people drag you, dey drag you. Dem go drag you soon. Dem no be drag. Body go soon tell you. Ọlọ́run, body go tell you. Body go tell you. Idiot. Carry smelly singlet, dey come online every time. Dey talk, dey talk, dey talk, dey do rubbish. Dey do rubbish. Your armpit full. If you see hair for your armpit, I'm not sure whether that boy dey baff. Mumu. Come on, play me song, Joe. Play me song. Ah, bros, you dey vex o. Be calming down o. Ah, ah. I know say Very Dark Man don miss yarn well well, and e don hurt many people with him yarnings. Sometimes he no dey know how to confront issues, and Blessing CEO don warn am, don warn am before in a very friendly way. Forget all this one wey dem dey fight now, dey tear pants. This their fight funny me o. Blessing CEO and Very Dark Man fight funny me. I never see fight wey funny me like this for internet. If you never watch, abeg go find that video watch. So Blessing CEO bin don advise am say she do pass am o. Say Linda Ikeji do pass am o. Say but dem learn the hard way. He say what, you see that learn wey dey talk say people go learn the hard way, say na him go turn back learn am the hard way. I bin don do that video before about Blessing CEO, you know, advising him and all that. But now dem don be enemy. Dem don dey fight, dey draw each other for panty. So my correct correct people, the Very Dark Man don come outside, you know, come write one or two. Say, see why people hate me here. Make I read am for una. So Very Dark Man say, in my world, everybody na human. I am not an idol worshipper. Fun fact, these so-called celebrities are scared of my movement because I hold them accountable for fraudulent acts like selling fake products, advertising Ponzi schemes to make money off the gullible fans. They dislike me because I legit give them a run for their evil doings. Like I said, Nigeria celebrities are all about their gains. So they're putting hate in your mind. What the F do you mean by he talks too much or know when to stop? Are you all dumb? Can't you see that keeping quiet hasn't been working? No be everything wey Very Dark Black Man talk na im I dey agree with. I dey agree with some, and then some too I no dey agree with. My correct correct people dem, wetin Black Man dey talk dey very, very, very true. Many of these our Nigerian celebrities, all they care about is their pocket. And Very Dark Black Man say he no wan dey do all this influencing influencer. I understand him, because even me too, na same gongoro na e carry me. E go hard me o to carry cream wey I never use, begin to dey tell people, "Ah, come and buy this cream. It is good. It is that. It is this." At least my correct correct people dem, una see the hair wey I sell. I come out, I come do video. I say, "This is Vietnamese hair o. It is coerced in nature. See as e be, see as e be, see as e be. If you wan buy, you buy." No be say you go come dey deceive people. You no go come deceive people now. Even though Vietnamese hair is rated as one of the best in the market, and it's a bit pricey. Yes, e cost pass China hair. China hair too is very good. But I don't know why many people dey say Vietnamese, Vietnamese, Vietnamese. Maybe because of say, you know, the common name or na dem be barber for Bone Street. I don't really know. I had to tell people, the day wey I go bring China hair come sell, I go say na China hair o. No be all this one wey celebrities 419 go come, they will not even do their background checks. They go do their fans, they go pack money, go waste. That's why you see many of them will come for Very Dark Black Man. Many of them will come for him. Very Dark Man never ever come to una, come tell una say e get money. E dey do him video for him background, dey drink him pure water. Even as e dey famous reach, e still dey wear him okrika combat, according to Blessing CEO. E still dey wear him okrika combat, wear him 150 naira beach necklace, according to Blessing CEO. As e don rate all wetin e wear, dey give us price. E still dey wear am, e no shame. Say, "Oh, they don know me everywhere." E still dey carry that singlet, dey greet people for road. Why always every time pressure, pressure? Na im dey make everybody, ah, this one, hey, yahoo, hey, ritual, hey, olosho, hey, this. Abeg o, let's be calming down. I also have to applaud Davido, person wey everybody dey insult. Dem no wan identify with am, but Davido carry am gum body. Dem fit call am clout o, or whatever it is. Me, I'm loving it. All right, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.